Oras marita sa luhut na. Majelis HKBP Jalan Lurah Simahi, pasaton tusudi ruas, do tamu naro merminggu sadarion, suak songonido amanami nanami, hahanggi pinaribot na mangihuton, iberaon melalui live streaming, selamat beribadah madihita, tapukama perminggot tamareda mahita sa bukwede, nomor 500 ono polusia, memuka senet sada sa Rodi ayat tolu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Go asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit, marulupulo mahamungalia kapartigor mga sahod Jehovah, taluk do maredde akana ujur marroha haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata suruh matod di peradiai rohanami, asa tarapol situ rohanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda porsian nami marhite-hite pakirimun na mangulu, asa toktong hingot tami, nahehe dohami musesian namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amin. Maredeta sa Bukede nomor 110 ayat 2 dohot ayat 3. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik patuluhod do labatanna, songonon ma didok disi, patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosogot akkana masineang di goarna, dia do labatan ni, odo, ikut dihabera rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unak kita merujur-rujuran naroa, manang mangaci, merhite-hite goar ni debata, aida tersosak do ditangiang, do dipuji-pujian do sidohonon goar ni debata. Ido sahakna, atong rak mangido gogo may tutuhata, lau mangulaon na bartu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulaon na bartu patik mi. Amin. Terpuji Tuhan sebukede nomor 110 sia, membuka senek sada dohot ayat 2.
Tatopoti madosat tanagudang itu adupan ni debata, martangyang mahita. Ale ama nami jala debata namin na di banua gijang, pargogo na suatu dosan pardenggan basa doho, jala rodi sa leleng-leleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang baiingot akka dosa nami, ay jok-jok dohami mardosa maradupuk ko. Jala jok-jok doho sungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami ho ale Tuhan debataha Tuhan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Mucap ya kadolo jalahu mutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohakku na sotupa mucat siakko. Jala padan ni hadamiokku na sotupa humordit ninna Jehovah siasiho. Hasangapom madi debata na digijang. Amin. Mari data sa bukede nomor 20 ayat 3. Hatani debata nagabe tulpuk epistel di minggutta sadarion ima na tersurat di sada Johannes bidutolu mamuka senak sada saat rodi ayat pitu tajaha namar sikat soring. Ida hamuma godang ni haholongon na binasabasahon ni amai tuhita ay targoar dohita akka anak ni debata jala akkai dohita tutu di bahini dang ditadda portibiok kita ay dang ditadda anggo ibana. Ganup nama kirim songon idi ibana diperbadiai madirina songon ibana nabadiai. Diboto hamunado nama buat akadusat tado ibana ubahin naro dangadong dosa anggo di bagasan ibana.
hamu akanaha, unang di pauto to halak kamu, siulaun hati goran, ido natigor, songon ibana natigori, ido sahakna, mertua do nato mangingun hatani debata, jalan nau peopsa, amin. Kor seksi perempuan.
Marede mahita sebuk kede nomor 705 membuka senat sada saat Rodi ayat 2. Taha tidak kumaha porsiaw tay, songon nahin na tidak kunilong atasa porsiaw di sadok pertibion, rak mahita mardok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergugono sa tudosan, nato mo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya tod di porbadia, adorak sa bubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal de bana dihaw pinorsilang, na tuat tubanuritaron di tanom, na mula mangolu di ari patuluon, na manaik tu surgo, lahud tu siyamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi anak na mangolu dohot na mate, au porsea di tod di porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatapanya la Kristen akan na badia, do dia sesani dosa, do dia taina mandok, mula mangolu sogot dangi halak naung mate, do dia ngoduan na sora suda. Amin. Kor ama exaudi.
Tabigima so napatak kasutiting namasa ditongani huriata. Minggu Misericordias Domini tanggal 14 April 2020. Asini rohani Jehovah do tanoon. Topik minggu sondang nibu ini Jehovah manundangi hita. 2 Koinonia 2.1 Sermon Parhalado pada hari Selasa 16 April 2024 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Sermon Week di hari Rabu 17 April 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Week 2 di rumah keluarga Pendeta Hasian Memes Purba STA Inang Boru Sibarani beralamat di Jalan Lurah Cimahi. Week 4 di rumah keluarga Situa P. Pangaribuan Boru Nenggolan, Jalan Sirnarasa nomor 131. Week 6 di rumah keluarga RH Pangaribuan Boru Lubis, Jalan Kampung Karya Laksana, Desa Mekarsari Ngamprah. Week 8 di rumah keluarga Situa Panjaitan Boru Siombing, di Gang Miharja RT 04 RW 20 Ki Hapit Timur. Khusus untuk minggu ini, hari Rabu, juga di week 5, di rumah keluarga Situa Jauh Tagaul Boru Pardede, beralamat di Komplek Permana Indah, Jalan Bangbara 77 Citerep. Dan week 9, hari Rabu, di rumah keluarga Situa MT Sinaga Boru Tanggang, beralamat di Komplek Bumi Paku Sarakan 1, Blok B2 nomor 2, Tani Mulia. Hari Kamis 18 April 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Week 1 di rumah keluarga Situa J. Hutahayan Boru Sibarani, alamat di Komplek Puri Pajar Blok A2 nomor 2. Week 3 di rumah keluarga Situa Simanjuntak Boru Simatupang, di Jalan Kebuncau nomor 4. Week 7 di rumah keluarga Situa MT Sirait Boru Manik, beralamat di Komplek Bukit Permata, Blok C7 nomor 4. Marturiat 3.2 Persembahan Bulanan. Pada hari ini, Minggu 14 April 2024, dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan April 2024. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan pelayanan di gereja kita. 5. Pemberitahuan. 5.1 Acara pemberangkatan Pabor Hatton Purna Bakti Situa. Pada hari ini, Minggu 14 April 2024, gereja kita akan melaksanakan acara pelepasan Purna Bakti Manang Pensiun kepada Situa P. Pangaribuan Boru Nenggolan, week 4, dengan kegiatan sebagai berikut. Ibadah pelepasan Purna Bakti sekaligus penyerahan cenderamata pada hari ini Minggu 14 April dalam ibadah siang. 2 acara ramah tamah setelah ibadah siang yang diikuti oleh semua parhalado, perwakilan jemaat setiap week, semua ruas week 4, pengurus setiap seksi kategorial, panitia pembangunan bertempat di gedung sekolah minggu. 5.2 Pertemuan dan pembinaan pengurus baru. Gereja kita akan mengadakan pertemuan pembinaan kepada semua fungsionaris atau pengurus baru pada hari Senin 15 April 2024 waktu pukul 19.00 WIB bertempat di gedung sekolah minggu. Adapun yang mengikuti pertemuan adalah MPA, Ketua Dewan, Ketua dan Bendahara Sekretaris Seksi atau Kategorial, Pengurus Remaja, Pengurus Kebaktian Sore, Guru Sekolah Minggu, Badan Audit, Badan Pengurus Gedung Sekolah Minggu. Warta ini merupakan undangan. 5.3 Ibadah sore. Berhubung karena peminat yang beribadah sore semakin sedikit dan personel yang melayani semakin berkurang, maka mulai hari ini, Minggu 14 April 2024, kebaktian sore ditiadakan. 5.4 Sermon Week kategorial dan pelajar CD. Gereja kita kembali melaksanakan Sermon Week atau kebaktian keluarga atau kategorial dan pelajar CD. 5.5 Kebaktian Padang Remaja
Dalam rangka perayaan Paskah, Seksi Remaja Jalan Lurah sedang melaksanakan kebaktian Padang sekaligus serah terima pengurus remaja yang baru yang dilaksanakan Sabtu sampai dengan hari ini bertempat di Istana Bunga Lembang yang didampingi oleh Pendeta Todo Tua Sirait dan Ketua Dewan Koinonia Inang Situa DRS Boru Sihawan. 5.6 Warta Keuangan. Karena masih dalam suasana libur lebaran, maka persembahan yang melalui transfer ke rekening Huria akan diwartakan minggu depan. Undangan Pasca PPD, gereja kita menerima undangan Pasca PPD pada PPD HKB Distrik 18 Jabar Tengdi yang dilaksanakan pada hari Kamis 18 April 2024, waktu pukul 9.00 WIB sampai dengan selesai, bertempat di Gedung Istana Kana Kawaluyaan Bandung, dengan acara ibadah Paskah, talk show, dan pengumuman lomba kontes gereja terbersih se-HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Dimohon kepada seksi perempuan HKBP Jalan Lurah untuk mengikuti kegiatan tersebut. Songonima tikting namasa dot sibamasaon ni huriata horasma mauliate ma dihita. Gor lansia.
Maredemeta sabuka de nomor 123 memuka sanad sada do udukna mata pasat pilihan sada A dohot sada B. Damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mangaramoti akate-ate tohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhat tai. Amin.
Urian itu hatta na inaolongan hata ni debata di hita di minggu tasadarion ima na tersurat di Psalmen bidu 4 ayat na parjolo 1 ayat sia. Songon ima nang dihamu akka manami nanami na maddohoti par minggu ono di ingana munabe. Mari te live streaming hatani debata di hita di minggu tasadarion do mahamu majaha sian Psalmen 4 ayat sada 1 ayat sia tajaha ma responsoria songonon ma dirodisi. Ede sian si Daud. Iamu pinopar ni jolma, sadia lelengodo learo hamuna di hasahalaoki, sadia lelengodo haholongan ni rohamuna nasoasea, jala di orang muna gabus, sela. Holsohon hamu hianma asaunang dapotan dosa marhusari marohamuna dungro di podoman hamu asasonang hamu sela. Lado akka namadok tungisema manupakkon naring gatuita alai ale Jehovah sai pasodakon matuhami sodang ni bohim. Sonang doahu hupapeak huhut ma mitornok ai sasadahodo ale Jehovah pasonang ahu ima yanggo sahana. Diamuak kamanami dot inanami na inaulongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus molo taparroahon turpuhon di pabotohon do sadana parjolo nama sayarga maritehite hadirion ni si Daud. Ado naboe idaut tasian ngolu ni si Daud. Molo tapa ihut-ihut saluhut pajauon laho makalasson pasu-pasu ni debata songon guarni minggu tasadarion misericordias domini gok asini rohani Jehovah do tanon bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Idaut tama sian perdalanan ni ngolu ni si Dauti ima ngolu na gok partangyangon. Dakya malue ibarat siat tangyang. Bahkan ketika Daud bernyanyi, maka isi dari nyanyiannya itu adalah untayan-untayan doa. Pangidoan tu debata, tangyang tu Jehovah, marhite saluhut ngoluna dohot paredeonna asasian ngoluni si Dauti idauta ngolu partangyangon si tiruotta di akka partikiata di akari na barpudion marhite tangyangna Daud yang dulunya bukan siapa-siapa, Daud naso ditadda halak. Marhite partangyangonna si Daud yang bukan apa-apa, bukan siapa-siapa, alai dipahe Jehovah gabe bakit raja, panggonggomi di Israel. Marhite partangyangonna si Daud yang meskipun dia menjadi raja, ia tersandung oleh dosa. Tertuk-tuk alani hadumon naga beraja, mardosa ibana dia dopan ni debata,
mangalaosi dipati ni Jehovah jala dosa na binahenai dosa na buni na macai bagas laho mangaleai gor ni debata marhite sebuah skenario yang tersusun rapi seperti tidak ada terjadi apa-apa. HP di boto Jehovah jala di takup debata alai ala di pertanyaan marsitutu do ibana laho mangido manol soli jala manopoti do sana tu debata pola do di pergulu-guluhon tuobu ngasirabun patuduhon haleaon ni perdosaon ni si Daud marsaro ibana dia bersemedi mengasingkan diri patuduhon parsorion natu debata laho manopoti hasalanai asa dijakon debata ibana muse jala di jalo Jehovah do ibana di hahurangan nai ima perbue pertangyangon ni si Daud amuak kamang dot tamuak kainang lausima na perjolo na naingi Daud ta ay tangyang borngi do tangyang ni si Daud pesalme no paton molo taide pesalme 5 tangyang manogot alani dakya melua sian ngolu ni si Daud ton ngolu na martangyang tu debata sugut manogot nai martangyang do ibana borngin nai pe ilopi tanganna laho mangido tuaropan ni debata songoni manang huriat ta kay pecimai jalal luraon mamuk hari Rabu, hari Kamis, ngatapuk kapar tangyangan di jabu-jabu. Sudah mahi tamat jalo akamang dotam wakainang. Ayado labani ta pertangyangan dari jabu yang padita. Pertangyangan dari jabu taima pa rohon bagas ni dewata ditongani bagasta. Ido. Ayado harajaon ni dewata. Harajaon ni debata ima sukacita di bagas atau di porbadia pertangyangon marhite persaurat tatu debata dot tudongat tajolma jadi bolo dipatu pa pertangyangat tai ditongani bagasta napa jong joko bagas joro ni debata do ditongani bagasta ai boi do holak kami saripe boi alai dangarong disi holong turong ajolma ai holak kita na saja budo pajong jokon bagas ni debata disi atong moloro karong atta tu jabuta na pajong jokko bagas joro ni debata do hita disi jadi ba unak pola sai do roata te majalo pertangyangan di jabuta sai tajalo ma jala tajakon jala hadirion niak kahatani debata marsaringar disi di bagasan nama ngarata-ratai hatani debata unok pula do dipikiri si patu paon molorikot hola air putih peibaen alai ido hebat ni hakabi pion sude denggan adong denggan so adong denggatong hola minum denggan marsi panganon nama seta bopi denggat tong alai hubereng po tekstur ni ruas tahun amat tasito pangaribu pensius sadarion selama ulang tahun madi hamu ate nari hari Jumatiro ulang tahun teh sedia ono 5 tahun nok labing kau mengelusi ngapa situ ono 5 tahun ni ono 5 tahun do situ pensiun ono 5 tahun nasida pensiun nga gumodang ruas tahun naung matua ngadu menggam molorang marsi panganon anggo menurut tau alania ayak kana matuon dak tolak nabe mangalang so dialang dak tabu dipangan tabba gula kolesterol asam urat asam lambung asam gelugur asam jawa sudi mon marsapur ate jadi tumagom mau nak pola alai mangadia pi dari gam masudi ay molo bayano aturan non melanggar aturan guarna ate unak pola marsi pangano molo ningon dia dapat ditau diorai sol mama namueina jadi tung dengam masudi talas somma intina
na pajong joko bagas ni debata do hita di jabutta jala patariason hatani debata ngam gumurang tokinai memang dakko to mang na waite ngawlo gumurang dia kabi bijala lo situ na pensiunan non sian situ aktif berkau manon amat ta pangaribuan ta 5 juta bulan 5 ngaison amat ta situ situpul situ aritonang ngabigay kiramu jo situ agulto minan situ sianipar ngai di situ sianipar situ tabarat ngabigay ngarong 20 bigay te so tunggurang ang olo bamu nak kabisar na situ pangaribuan na siap Baduk Timur. Jadi hari aduan alai dung pensiun mak atong bayan aturan ne baru ate unang adong dongan na naik pensiun di bayan aturan ne baru urang dingkat dui molur pensiun matongan non amat ta pangaribuan non tabay aturan ne baru do amat ta 5 juta ate baru perengkrut situon so tuk sanga unggurak tutu situ na pensiun situ aktif dia KBP Jalal Luraon asa sudehi ta jalalam gurang lam torok manang yakon kamang dot tamu kinang saya do tangiangi hula di gerejo daw saya do martangiak kita tikipar hola tikipar tangiangan daw ise mahita na martangiang maritegon parukilon ni do pajuwon ni hadirion nasadiri ia berdoa atas panggilan pribadinya kepada Tuhan karena ia merasakan bahwa hubungan dengan Tuhan itu juga atas dasar pribadi kepada Tuhan. Memang berikut do martangi yang rap. Ala yang kebacuan nang sidau citirota martangi yang do ibana mariti partangi yang onna tu de bataro persitutuonna sendiri tu adopan di Jehovah. Jala Yesus periula doi. Mulai jamu Markus 25 di hadirion itu hatta Yesus Kristus mangula para raton ha rajaon di debata di bagasan nai di jalo debatado jala di paborka Jehovah do laho martangiang ibana sendiri tuado pani debata di bagasan saluhut persitutuon Markus 1 ayat 25 ilo songonon dungi manogo nai borngin situtu dope hehe mai bana tu balian laho martangiang tunalungun Yesus mulu bahasa Indonesia Markus 1 ayat 25 ilo sonon pagi-pagi benar waktu hari masih gelap ia bangun dan pergi keluar. Ia pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Martangiang tu dia bata. Hamuak kainang hearu ditanya kok kamu amata. Dinganan na sunyi. Dak pulai boto. Ngatong isang ajaw masih bigi amatan naruhamuna. Tuhan asih marabau ba marohani amata Tuhan. Naruhamuna saya bigi. Dak pula Tuhan ima bigi. Hamuak kamang hearu ditanya kok kamu inata. Ya, mau lihat mah. Ala, Yesus sori salah nga. Ita rikod do sisian nai. Diget semana pe songonido. Sabat danggura batu. Lau mai bana mamulik. Martangiang tu de bata. Dungi di dokma. Ale amang. Ijo maguarni Tuhani. Marite pajuon ale amang. Ya bapa, ya abba. Di bagasan partangiang onna. Jadi barakolan naik pertanggiangan di Jabu hita sendiri pe martangiak kita di bodomaku ini nari sonate lau modom borngin nai martangiang ibadah bau ngatok kita martangiang lau modom dohot ngapala mo dohodok lau stangiang nai mapa purup-purup poni imana rupanya deh Tuhan inahu diangkat Pak Nabuti martangiang mangulu handphone na martangiang los modum ay wado songoni amak padita baur perang apa lo boto iba betuani mana mak boto ale dingaddo mangalopitanga kita marsinggang tu de batasong sidau di son mangarup bubuhi ni Jehovah
dungi martangiang mahita tu debata dinganan nabuni di atas ni podomat taborngin nai, di atas ni podomat tamanogo nai lao manangyakon ngulutta do nasa narikot dihita idura. Jadi pertanyaan non macai riko do nakamang do tamak kainang naksongom mahasiswa na soibo to martangiang lulus matong mahasiswa ngayaw na lehulangi mate tuamu ati buarong ko pinaso ati buar pera arong naso manangihon lulus ma sarjana las rohani bapak naonatong las rohani keluarga ya emai sekesek nga ijo mangan donga sahuta tulang sude hula-hula do takka todong nga lulus bebere munaon sarjana alani omma esek-esek nga tuhamu raja namin na mars si panganon data burutong juhu na mars saudara di pasahat tujolo ni sarjana on apalaro mau punga suhut nga metu punga jala itor madok kata may bana pay mga kitarok si Pangilok kubahin na ayayo pung inana sarjana na tong sa kadebuon popu ho majo mabetangyang bahin na naing bigyok kujo tangyang ni sarjana ni napung tong mama mga sungudiro tangyang do nang lulusian kotain na hape tangi boto pau puno martangiang ay danga palahia hora di persikolado di pangaratoan tu gereja ilului masih dalian aki kebiau si martangiang opung molo di kota hami mar bahasa Inggris do mar minggu jadi mar bahasa Inggris do boto martangiang na dang olo talu pungon itornin na ay tuhani pe di boto ro bahasa Inggris na jadi palu mak ho majo puang mabain ji bahasa Inggris bainok na bei petaho ino pungonot let us pray ne manot mari kita berdoa our Father in heaven hallowed be your name ibo to imana rong kos dua keberisi alela mangudu tinga maul be aro no kunang senarani atot Hollywood ne manot jadi Romo pungon ama pau pukon malonai holi pun ditanya aku doin natong ayarong isiak ka holi ni sup pretty girl ne mana ya pergi di lupi sudah ditanya aku nena majestic 21 Fox Century ne mana bah tulang ngasiat turi pe ditanya aku doin natala pas tulang ngasi Roma ngasiat turi ate ngamek kela maksiat turi ne jadi tulang ngasiat turi pe puang itanya kodo 20 alai dok ni bana 21 Fox Century HP sudia kenapa dok konai guarni bioskop ai so yatu siak kana manangi honor rupani tangyang nai kan alai alarangi boto ibana amen ne ama tabuni tangyang ni paupuki na pungomatong bahasa Inggris de vai pak sudia tangyakon holy pargedel tulang ngasiat turi ingat jadi sudah ditanya konin taga mo narong dope ulaning halak Kristen na somar tangiang marsa sahalak sogot manugo nai robot borngin nai di atas ni podoman na dungi no mai bana modom alanung nga di pasahat tangiang na tu debata di bagasan doa tangiang namar situ tu dewata laho manangyakon nguluna alania hitamang do tomok kainang riko martangiang ala mangiuto perdalanan ni ngulutta dangarong bui sahala pejolma salpu nguluna sia portibion so marhoi so marparukilon so manarita so di bagasan hasusahan dangarong na somar hasusah kita sudiru hitao masih tu baru kilon nabi
Alania harus senjata tangiang. Lau menghadapi sude ha mauloni di bagasan perdalanan ningulut tajalaido naido pesalmen opaton. Asang giat di bagasan tangiak kita laho jumpa hagogotan. Molo tapai hutihut nabi natupani Yesus songop panggorau ni turpukon, yaitu sesudah pasca Tuhan melawat umatnya dungi di pasar ma tuhi tanah di hari Minggu kuasi modo geniti songop poso-poso naik baru tubuh. Karena itu seperti seorang bayi yang baru lahir kuasi modo geniti, maka ia harus mampu misericordias domini. Ia mengetahui bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Seperti seorang bayi yang baru lahir melihat bumi dari atas pangkuan ibunya yang tidak mungkin akan mencelakainya, dan menerima asupan makanan susu murni sianinongna yang tidak mungkin meracuni makanannya. Songoni ma jolma naung maboto habel gaun ni pasu-pasu ni debata, bumi penuh dengan kasih setia Tuhan, dengan keselamatan yang sudah ditunaikan Yesus Kristus dalam kematiannya di Golgota. Alai malua do ngulutta siap paru kilo dao. Selama masih di bumi akan ada hagugutan, akan ada paru kilon, akan ada sitaonon, akan ada hamaolon. Setiap orang memikul bebannya masing-masing. Di bagasan nguluna, saleleng di bumi, saleleng di tanon. Dukpe nosong nero konisare Johannes Tolina kining, dukpe patar. Dungi masih ada boy mahitaro debata. Wajah berjumpa dengan wajah, rupa bertatapan dengan rupa. Dungi huida mabohi ni Jehovah. Ala yang gosaleleng di portivion, menghadapi hagugutat dohita jala hamaolon dohot ragam niak kasusan. Naso tupa malua hita siani. Alani do bain nasai Jehovah do ngatta dohot tangiang do senjatata laho menghadapi saluhut nai. Iro kamang do tamu kainang. Iro kan? Iro tamu do monis cerita ni monisi. Lului mau ubatmu. Murado inna pangubati. Sia ubat tu monis do ubatmu inna monis. Ada bahasa Indonesia ni monis otai. Menis, ya. Menir, menir. Murana yu betul ni na taon. Daungat tong. Ikos ya jabuni nasoadong paru kilon nena. Iro ubat muna. Iro ni na taon. Alai na taon. Songon na rongom. Ibu tamu do rongom. Padudut beruntun paru kilo ni dak saya peong ngaron, dak saya ngaro. Sesongon na start siasa be rupani. Neng madeli bana songon na ndon turpuko sadia lilingom mali tu sadia lilingai na. Selain sadia lilingai sadia gurang ngai paru kilon. Selain sadia gurang ngai sadia haci nai paru kilon. Naboi tatao di portivion. Sadia lilik, sadia gurang, sadia hacit. Nanaing sitaonota paru kilo di tanon. Songoni mapakilala lina taon ujung ngalau ma mengalulu ubat na. Ubatmu monis gugu ma siajabuni na sorong paru kilo nena. Na morau rararuk paru kilo nena. Artana suksuk hepeng ngagurang. Sonang nguluna. Jabuna marmengomeng. Sianon nama jalok kui joamu monis. Munai. Monis jalom musiana unang nasing. Daom ko monis lu. Babu ida puri gurangin na. Alay sojo. Namora ho amang dangarok paru kilom muatin na. Turasing marupani amat taon. Naik tangis. Ay alani gurang ni hepeng. Anak kok kunak sohuwo to mangaidiyen na. Alani gurang hepeng. Di namorai piolo alani gurang hepeng nga. Gabi marsia.
Nok pulai tersengonongan nama narita ita rupani mernidei ngamago si pata maun terbigi alaiku na rupa ma polisi na gabi tangis mamat ton gabi patangi-tangi na tom matong holson ya matta na moro wih na atong nang boy siya non ubat tuin na lao tu parpangkat tok songoni ay parpangkat to amang jabatan mutibo molo marsurho siololo inna darong ra paru kilo mudia mejo monis buat inna ay paru kilo di sukuko we ay sohean waeng no kau modom binna mattaw wasarak kya no modom e wala narong manggurtu jabu gari honak kirong ngabe biarau saya urip pro KPK inna mattaw to ay ala pijabat panikan batong nang boy siya nonin na atong sada nama terakhir lau may batu padita nga pasti padita darong paru kilona partangyangi jonok tu debata jabuna jonok tu gereja manguluhon jamita partangyangan otak kanasi dongan-dongan nyon do Tuhan Yesus sinarhana to padita nami dia jomonis tuai ubat ay nama ubat tu ina buat kurang di sini boras nai pi buat na mata badita tu alai sojo mulu badita kadang arok baru kilona ay tung solho do itu Tuhan Yesus hatana sinjatana permianan na di tongani joro ni debata ngabas tinanganong tertangis ma badita tu tangis manggugi ay so iboto hono ainga jarung ku baru kilomena arong so iboto naing karwa sope mal-mal nah mata di to apalagi situ ku buat rohana nam se jadi mulai ma songon na marsa padito na to ba molo binua rohani situ songon jamitani amat padita de mak nahinan warta jamitani ko tamuri molo binua rohani situ paditai gabi tabbar rohana gabi padita si kurang roha inna teh gabi kurang roha to ale gabi rok situ na orang roha teh ala ngai bu padita rohana ji gabi olo situ orang roha jadi ba saya marukili ma padita rupani dang boin arong do wani baru kilon adong aro tuhani iro dison molo muru kau ninna ia marah karena baru kilon na jangan berdosa unang berdosa alai di pasah ma hoi na tu debata jala di pasah ma holsona tu jahuba di bagasan saluhut tangyang na tu debata asa marlas ni roha ibana macelas dorohatta di bagasa tikyon paborhatton amatta situa pangaribuan radot inang boru nenggolan jala sudi ubereng keluarga di sana teh karena Rosian Indonesia Batam orang Batam ya Rosian Kalimantan Rosian Bogor Rosian Poparan ni inang boru nenggolan sudi sada mahamu memuji guarni debata hidup ini pasti tidak lepas dari paruh kilon tidak lepas dari kesukaran kecil sedang besar. Perbedaannya adalah bagaimana kita menyikapi paruh kilo. Kesusahan orang berbeda-beda. Marasing-asing ko hasusahan ni jolmai di ngoluna di Portibion. Dan boy sarupa paruh kilo tamu. Di luas debataro jolmai asing hagugutanna. Dot paruh kilona. Jadi songonima nang dihamu diuriat tahun baikon balgado rohani nat tabur nenggolat tong bahwa pelayanan namang sintua pangaribuan dahulunya didampingi inang boru simajun tak nahina nuaing didampingi inang boru nenggolan jala parsauliat doi dihamu sude pinopar itu disyukuri sebagai sebuah sejarah berkat Tuhan sehingga tidak menjadikan itu beban tetapi menjadikannya sebagai batu loncatan untuk bersyukur kepada Tuhan.
atas segala rahmatnya yang meskipun dalam jalan yang berliku-liku penuh rahasia dan tidak terselami. Daktar pikiri jolma dalan ningulu ni jolma di tanon. Jalahita pe daktar sulikit titai. Bunido dia berupan di debata. Tetapi setiap hal harus menjadikan kita semakin dekat kepada Tuhan. Lam solho tu debata. Lumobi molo tergogot kita. Lumobi menghadapi hasusan. Lumobi menghadapi parukilon. Ikut di bagasan tangiang tu debata. Mananyakon ngulutta dohot perdalanan ngulutta. Asa diramoti, dipasu-pasu, debata, di bagasa sadok, asini rohana nagodangi. Selamat purna bakti, saya di jalo debata masudia kapak kubasyo muna, dia manami situ ape pangaribuan, laho gumorangan notiki muna, ngagumorang menotiki muna tu batam mate, rakma muro inang burneng kolam merdalani tu batam, balian atong tikik na bapak niya, sirukardo bapak ni sirukardo, Bapak Fier, lihat tok tiket net terkirimi songoni pardulitai sudah, palian hepeng mi gudang, tu bapak itu, nah 11.000, siap Kalimantan, bapak, asongon na 11.000 teh, amang mertua seperti kulihat agak wajahnya kurang cerah, kita cerahkan dulu di Kalimantan ini, torni motong, sa cerah teh, songoni nang per Bogor nan, bapak ni si lalai ya teh. Songon na rojo hamo maktuson arong dison rumah makan baru Muhammad torbo kamu mangalangi si matua munai ala ngaguborong benotikina jala saya di pasu-pasu tu hatta masuk dia kapak kubasyo munate amangda di HKBP Cimahi Jalan Luraon paparbuyo nak kanaulin dengan amin martang yang meta mau lihat mari oleh Jehovah Tuhan nami asi maroham saya tangihon mapangiluan nami. Pasu-pasu maruas mu nama dohoti parminggono dengan nasi dewe do di garejaon asa taruli nasida di denggan di basam ruas mu na ulang tahun kelahiran sadari odo saminggon gajang umur nasida jala tar pasu-pasu nguluna jala na ulang tahun pernikahan lam berbahagia nasida upawaratami do sadarion na bosom situa pe pangaribuan inang boru nenggolan laho bongot tu purna bakti masa pensiun ho partu aturan peraturan HKBP sai jalo masa lut pakubasion nasida na sai laon bay sangat di guarmu lumobi male Tuhan gabi pasu-pasu di nasida mamasu-masu ngulu nasida di hatua onon asa toktong marlas ni roha nasida dau se parmara parsahiton nguluna lumobi nang mamasu-masu ak kapinoparna keluarga silalahi boru pangaribuan keluarga pangaribuan boru silitonga keluarga pasaribu boru pangaribuan sailam taruli nasida didenggan di basam ali Tuhan apalagi obastikyon kurang sehat pau punasida si ira boru pangaribuan saya leok kay pasod di bana asa malum sias parsaitonna jala di pasar nasida do tu boruna keluarga pasaribu boru pangaribuan natuari apala di ulang tahun ni amanami ale Tuhan ono 5 tahun dekke si mudur-udur dohot ulos holong majalo pasu-pasum perhitian nami asa udur di keluarga pasaribu haroan panggabian haroan panggoraon haroan lasni roha di haroron idak danak di keluarga nasida na soapala dapok nasida do pele Tuhan pasu-pasu bortian ni nanami boru pangaribuan dohot damang persinuan pasaribu tibu manggora pamuro nasida leto bagas marurat ramos marbulung marparbue di tongani bagas nasida parbue harwa bolas ni roha ay horo manunu danak di bortian ni kaina jala manoppa nasida gabe bawa manang boru si jalon nasida le Tuhan diakarina neng rob pos rohanami marite tangiang nami rak dot huriam manang yakko di purna bakti ni natoras nasida si matua nasida situa pangaribuan saut ale Tuhan diakatik kinazonohon di keluarga nasida pasu-pasu keluarga egul tomboru sinaga
nyonya manurung boru na 70 nang mulak sa rumah sakit tabayay paso dinasida. Ali Tuhan say homa na mangaliok kay paso di ruas mo kanamar saiti Christian aritonang nyonya aritonang boru to katorop. So ninang Opuliona boru si matupang dot sudi mak kanamar saiti na so agorak kami di jabu nang rumah sakit asima rohama li Tuhan pamalum nasida. Mauliate marihodi sudah denggan di basam dot asini roham marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret demai tahut papungu pilihan tujulu. Anami
musik. Masuk mahita itu acara pensiun. Maret de mahita nomor 444 ayat 1 2. Laos Roma tujolo amanami situa pangaribua do inang boru nenggolan. Urian itu atta jongjong do di jolota mata situa insinyur potas maringan pangaribuan dot inang Ruslan boru nenggolan naing pensiun nasida sadarion sian ulaun hasituan. Hobar tu aturan peraturan ni huriata pensiun maka situa molo naunggok umur nasida 45 tahun. Ia mang situa insinyur potas maringan pangaribuan tubuh tanggal 12 April 1950 sia. Di pasu-pasu gabi situa tanggal sia Mei 2004. Jala di minggu sadarion 14 April 2024 pensiun manasida sia nasituan ni HKBP. Leleng nasida marobas di nasituan ni HKBP Jalan Lurah Cimahion 20 tahun. Lau pawor hatto dong atta pensiun siana situan taingot matane debata di parjamita tuluat sada madok. Marti kibedo luhut na natinoppa, marti tibedo huhut na sakap-sakap dia sianganon. Nuaing penung ngatikina pensiun dong atta sian ulau na situani, nungasa di ulana sida tohonan hasituani, alani ita paborha manasida di bagasan tangiang. Tabegema surat keputusan
taringotu hasituaoni nasida. Andorang Sojauh Hami, surat keputusan pensiun Yamang Pandita Amang Situa Potas Maringan Pangaribuan, Parjolo Mau Jauh Hami, berita pelayanan ni nasida. Parjolo data pribadi, nama Insinyur Potas Maringan Pangaribuan, tempat tanggal lahir Padang Sidimpuan 12 April 1959, dibaptis di AKBP Padang Sidimpuan 29 November 1959, Sidi di AKBP Padang Sidimpuan 17 November 1974. Nama istri Pinta Simanjuntak almarhum Ruslan Bornenggolan, pendidikan terakhir S1. Data Napaduan data Perhalado, Learning Situa bulan April 2002 1 2004, ditabiskan 9 Mei 2004 di HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pensiun Situa Sadarion 14 April 2024. Berita pelayanan nasida mulai tahun 2004 1 2000 lalu menjadi sekretaris Surya 2000 lalu sampai 2012. Sekretaris Surya periode kedua 2015 sampai 2016 menjadi ketua Parartaon bergantian antar waktu. 2016 sampai 2020 menjadi ketua Parartaon terhitung 27 Maret 2016 sampai Maret 2020. 2020 1 2024 ketua Badan Audit Resort. Jabatan Manang Pelayanan di Panitia Manang Pesta-Pesta di Huria 5 tahun 2010 menjadi ketua Panitia Natal dan Tahun Baru. 2005 anggota verifikasi Huria. 2006 anggota Panitia Pembelian Lahan Parkir. 2015 1 2010 lalu menjadi anggota Panitia Pembangunan. Berita pelayanan ni Amang Situa Potas Maringan Pangaribuan. Ujayama surat keputusan pensiun. Surat keputusan nomor 013/02.1/4/2024 tentang pensiun Situa. Pendeta AKBP Resort Jalan Lurah Cimahi Distrik 18 Jabar Tengdie yang berkedudukan di Cimahi menimbang perlunya melaksanakan ketentuan terdapat dalam aturan peraturan AKBP 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun Situa, mengingat aturan peraturan AKBP 2002 setelah amandemen keempat bagian peraturan bab 7 pasal 27 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan usia Situa Potas Pangaribuan sudah 65 tahun, memutuskan menetapkan nama Situa Insinyur Potas Maringan Pangaribuan, tempat tanggal lahir Padang Sidimpuan 12 April 1959, ditahbiskan menjadi Situa 9 Mei 2004 di HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pensiun 14 April 2024 di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi dengan week pelayanan week opat. Pensiun dari HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi terhitung mulai hari Minggu Misericordias Domini tanggal 14 April 2024. Terima kasih atas pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua atau situa. Demikianlah surat keputusan ini dibuat. Jika terdapat kekeliruan di dalamnya, akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cimahi tanggal 14 April 2024. Pendeta Resort HKBP Jalan Lurah Cimahi, Pendeta Hasian BMS Purba STA tertanda tangan. Ketika ini disampaikan kepada yang bersangkutan, Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi dan pertinggal. Sonima SK pensiun ni Amang Situata. Tuhamu Amang Situa Insinyur Potas Maringan Pangaribuan. Nunga dibagi hamu surat haputusan taringot tuna pensiun hamu sian hasitone HKBP Hobartusi. Aku Padita HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Mari tehite guarne debata ama, dohot guarne anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarne tod di Porbadia. Mamukka sadarion. Minggu Misericordias Domini 14 April 2024. Pensiun mahamu Situa Insinyur Potas Maringan Pangaribuan sian hasituaon ni HKBP.
di pasu-pasu tuhatta masalut pakkubasyom muna. Di pasu-pasu tuhatta manang inat taruslan buruneng gulan laho marlas ni roha rabdo nasida majalo dengan basa ni debata diakari na mangihut. Amin. Martang yang mahita. Alay Tuhan debata manamin na di benua gijang mauliate upasatam itu ho ala di pasu-pasu horo na posom ima situa insinir potas maringa pengaribuan on mangula saleleng di HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahion. Pasu-pasu manang niula nasida di Huriam. Jala pasu-pasu manasida madalani pensiun. Lehon mai pasu do gajang nyumur. Say toktong masarihong ngulu nasida dohot keluarga nangakayanak kondohot poparan nasida asi maroham. Tangihon jala ului tangyang nami. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Surat keputusan pensiun muna. Selamat memasuki. Somam. Johamu madok kata. Iya, isimaita. Pinasama Mandok Hata mewakili ruas Ima Pinasatu Amang Ea Si Hotang. Tapuji matuwata di hari Minggu sadariyo tutu nunga marlas ni rohaita nang saha do purna tugas amang situa pengaribuan mulai dokon purna tugas sian na mulai learning sampai itu sahat mangujungi ulaon tohonan hasituo ni sering kudoko kami diaka ulaon nami ngalulus. Jadi sada hamulati udah tutu ita pasahat tutu hatta. Terlungubi mai na tongtong do lengkap pelayanan ni amak siton nang songni do inang buru nenggulan alaniaha ni do kosongoni dikritik akadongan inado hami nama saya lah hudoko kami dang dengan amai sahalakna terlungu bimai diperhaladu olah pajuppa disaringanan oleh deidokon ay marhua amak situ atusi inna jadi ala nak besongoni ate amak situ akan ulina denggad do akan atau lahon para raton barita nauli marhite di akka pangulota. Jadi dihamu amang situa nami di dokon amang situa semajuta nak kening hamu ma amang madoko kata nak kage tahu. Apalagi dokon ruas. HP nahu hatahon hataku sendiri do. Edaku boto do pe datung nahiado pe makata atai do akadongan na asing. Hadu si dokon ku suku namangi. Hadu si dokon ku amang. Bahamu ma nenek sidok kono muin nado. Tapi berarti gak bisa manahatakku sendiri 2 tahun. Jadi amang situa nami terlumubi medihita dewe opat hamu amak situa nami hami ruasmu. Molo diri mangat tutu dia ka pelayanan nati amangate. Pasti do adong na merasa hurang do penilaksanahon. Alay diundung diujung na pesa ni sadari do PHP akka tugas-tugas nasa hulaksanahon. Tikimar tugas iba mungkin ala ni godang akka siadupan ba gabitar lupa honi mangna selalu prioritas parpudi. Jadi di ujung ni pangulaon sering do ni sadara ni bah godang do PHP od do PHP nasa hulahon.
Odo PHP nasuhulak sanahon. Jadi amang setua nami doh inang terlalu bita sudiate anggo sak kami ruas. Muliate di pelayananmu. Mulai tu ngadong untung nami dihamu ruas. Bakko na doyati amang ate. Hataku majol oon. Dang mungkin sudi bui te puaskan. Dang bui te puaskan tu donga perhalado. Tu ruas tardumubi. Tu keluarga. Naksongoni doh tu badita. Pasti do adong na merasa bahwa pelayanan ni bayi masih kurang. Jadi tangyang nama siya kita akadongan na pensiun, dok maju pensiun, ala nunga pensiun siyan ketua seksi lansia di huriat tahun, ba hitak kana pensiunong natin amangati. Alay ni sadaran, mga suni sadaran, ternyata dah kaya pensiun iba. Dah kaya pensiun sonari amang siya kasituaon. Ditikina na ikotong dulaksanon ni amangan non hasituaon ni. Molo soro akasitua na aktik dobe di persermonan buhama isema nagay manguluhon amang padita dang boy. So kita numaing di W4 dua naay nama naktip. Jay mulo subuyon na duon. Kan terpaksa na mahamu amang akasitua na pensiun na manguluhon. Jadi dang arok kape istilah hata pensiun natin amang ate. Jala di huriat tope gudang dope bidang-bidang next layanan. Jadi stokin naira rona ma akka kategorial do akan asing mangido tu amak situa pangaribuanon. Rapak mahita bah bangula di kategorialon atit nain nado. Mang narodo muse akka MP Ahmad Dokon. Hurang dope anggota ni Badan Pengelola Gedung. Hamu masa ada atik nain nado ade. Jadi anggo pelayanan ni bedang na marujung amang. Jala lam pensiun lam tambagudang do tugas na dia dehon tu akan pensiun. Ay dokon ada ngadong bulamu nga pensiun bihamun na. Jadi dia dehon do tugas-tugas di jeu nak pola di bagasar hamu nek santai-santai je mulai tu nirokop amang padita nakin santai-santai mulai tu dia ditikina buidui. Alay ternyata gudang dua ke tugas-tugas na menghalangi hita bui gay mardalani. Jadi songosya kami ruas ba gabi ruas na rak mangula mahita amang di ruas tahun. Alay ado kalubiyamu ala nunga situahamu ikum lubi ma pangulahonamu duk situahamu di ruas tahun di garijat tahun. Jadi tuksangoni penumaing nabuhi hatahon. Ba sa itu hatama nama masuk-masuk pelayanan na nagsilehon na mudo pe sebay na mudo pe di huriat tahun do di masyarakat. Mau lihat ma. Oras ma. Horas. Mau lihat ma dia mang siotang pinasama mandokata mewakili Majelis Menang Paralado pinasama tu mang situa JJE Panjaitan. Ya. Gudang mah di doa amang Panjaitan nanti alarong kepen non acara tadi gedung, arong do hari Selasa teh. Gudang mah di dok alai jepek mata nate. Terus ini baru panet tuh. Mau lihat ya? Na berjulu, nau parsa ngapi ami, padita resort, padita Asian BMS Purba. Do inang boru si barani. Soni muse padita fungsional todo tua sirait do inang nau pasang api ami. Soni ma dong aku sa pelayanan paralado HGIP Jalan Lurah narong depala tikyon. Mulai ate diamuna. Soni manang diamu amanami do inanami. Naposo bulung, remaja, bahkan simpatisan, naro maduhoti, pas purna bakti, salah satu dongan nami situa. Madok mauliate jalan marlas niroaru hita dia pala tikyon. Boy sahat,
diula situa amang pangaribuan tohonan nai. Amang pangaribuan kira-kira 15 tahun na lewat hamudo mga rekrutau asa gabi situa iso. Setahun tertunda, bahkan saya bilang saya akan pindah dari AKP Jalan Lurah kalau saya dipilih jadi situa. Tep isa ada pertikian roh musehamu manopo tahu tu bagas dot Pendeta Daniel Sitorus almarhum. Seiring do waktu songkok mato di Purbadiai. Ido bagawe boyau gabi situa di AKP Jalan Lurah Cimayon. Nanang do honokku mas saya gurang do diri rekrut hamu amang do ngasit tua mukidak kolanau jala muluhingot memang di Bandung Barat tiad do beau marhuria adorak soe pajai Bandung Barat alai dung majai Bandung Barat Roma simatuaku para tau di zon situa asiregar almarhum aunang lewat yamu be Jalan Lurah masuk mahamu tua GP Jalan Luraon tapi utur sebetulnya HGP sisi yang mengaraja do alai lewati angkot. Ayo do tingkat nih bahkan sadara yadde HGP pojok. Akhirnya gabi tu sonma hami. Alana garejani inattaron semulai geleng saat tuna muli tuau ate. Jadi naro aku amang menutuk songonope kita hami kurang meria di roham dong amu situa. Marpangaju maho. Au be tikitobal honau sangat. Udang ko markor. Salah satu kor dari dong aku situa. Sonari amang beda tiki ate. Dang nama dok dang harga hamu di huriat tahun. Jala wingot mulai adok panurata di garejaon atau ke sekretariatan termasuk database ya amang odo baik ditodo almarhum situasi regar nasida gabi sekretaris gabi boy terregistrasi hita sudi ruas saya ingat ya jadi gudang do akka gebrakan na suta sadari na di baen amang situa mga ribuan di garijat tau tak tersadari na gabi halalas ni roh godang dita tahu hasangapon di debata di huriat tahun tuk soni pi amang totik dia nakin ndang dilihat do bereng elane gijang ibae cindera mata teh daksa dia ditibak ko pelayananmu di hurion alai tawae pe panupayon daksa dia ya mangate mulutuk so sikop di rohab sudi unako lo madele ama ate jala memang ngaidok nakin sian ruas nama dok kata tidak ada pensiun mulai donon pelayanan struktural lo nang pensiun kamu amang di son contoh nama rakedda di gereja nanggo di wek ate mulai dong di utanami 70 tahun dipakai do tua karena segijang nakin pada resort saya rana tarborti kadok songoni alana sangat susah merekrut situa. Kalau ingok mau, na susah direkrut na baruon. Jala ikut donok do. Situa secara umum dakya adong nomor cita-cita jadi situa. Tapi sorry saya tidak menyinggung. Pendeta, diakones, bibel pro, guru huria itu dah merupakan suatu cita-cita. Mulo kami situa na adong di son di seluruh sisi ngiportibion dang adong na bercita-cita jadi situa. Nah ditoduh ria do ngolutuk pedok nakin uluatta gabe godang situa pesiu di son gabe motik manak tinggal dong akon margumul do hita asaronean dong anak-anak kaum muda ay godang do pesi sabion nakpe terhitung kita 400 sekian kakak kurang sempurna do pelayanan nami situa di son mas saya gudang akan hurang. Jadi naraku ala live streaming don melalui Purna Bakti ni amang citua on taleo rohata dihamu nama nami nauposo
asa boy marhalado di huriat tau gudang dope si sabion ate salinai udok napa borato no namang manang nasa di sadia liling mai hita mangulu di sisik ni portibion itu hak prerogatif ni Allah Jahwe de amang pangaribuan so inang beruneng bulan ate boy non mulau medok pengatip baru dope amu kan sebetulnya ate ada kan dope 2 tahun nangi memulai ate mah ate sada berkak de itu inang boy kamu mendampingi dong aku para lalu nak situan non nanang dong aku ba tanya koma sudah kapo paramu ate asa bersatu padu laos si gajang umur kamu 7 bulan niaron ate saat tu nasa rumah tua ate saya linai udoko kami sian hami dongamu pelayan mau lutuk pe masih ososok kita di gedung sekolah minggu ada olak soy bongkar ate nah pada si pelayan ada mang ate sutung dia roham ate alana irona terjadi jala na perpudiona dong musisian situ paditat tamedokon ala ni alot ni pembahasan dia GBB masih songkah kami sehingga takut menjadi situa saya kira kurang benar itu ya teh alot kami dengan napola gawe merbadai nah neng donon jangan takut jadi situa ya jangan seperti saya 15 tahun 10 tahun lewat biar hiwan ya nuk situa ade jala memang sah doi hasit tuotai tu tempat terakhir tertulisan nona teh di pusara ala yang gotu surga ala sukses surga udah kuboto nasahat ya teh olah ni batu nisan kita tertulis kita juga meninggal bisa lewat gereja tergantung kumaha permintaan keluarga itu na wingot esupena tang na berupakan kebanggaan ini ala yang menurutkan ko bangga rubayanokku situaku ko bangga rubayanokku paditaku itu dah sudah mahita tanyang masih tanyangan alana sautik naik nama kami mulut tabereng database dang mampu porsi ni situa narok sonari melayani ya teh mulut tabayan saya ada situa bisa melayani 10 orang sonari tinggal 20 sekian nama ate jadi asa taparwaon nak pedi purna baktion pusingku kami asaro ruak kadongan songonau sudah bisa dihitung dengan jari tahun depan tong ngama songonon pasiun nama tongau isi man no diwe onom mau no diwe opat tinggal lebih 2 naik jadi beban amang dota munai nak tangarong bolu lului diwe onom nagabe situa ini beban buat saya beban alai molo tak mertangiak kita IBG akan oposo mudah-mudahan Roh Kudus to di Purbadia gabero bui marhalado bison salnai ron nai mamang pangaribuan inang beruneng gulan dot sudi hamu keluarga ate selamat purna bakti ma di dongaku amang situa pe pangaribuan sehat-sehat badannya panjang umurnya songon dok tua ador halupang ma togu ni lebu ador titi ma togu ni horbo penggeng sari matua mahamu amang bairing iri pauku saat tuna bernini saat tuna perno saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus do roha ni debata do parsauran itu di Purbadia mah nama ngaramoti purna bakti ni dongaku amang situa pe pangaribuan mau binasama pasaton cendramata sian parartaon Mula tanah di Tuhatta toho tutu di hari Minggu sadarion paparhaton ni huriatta mamang situa iman alau madalani manang namai masuki purna bakti sondang diatur honi huriatta hagabipi na buluni muludung marumur ono 55 tahun macohok ma sian hasit tuaon
ima tutuna taulahon di aris sadarion. Amak situan ami marniwak do huriat tai diak kapelayan muna na lebih kurang 20 tahun melayani di tonga-tonga ni huriat dah KBP Jalan Lurah Cimahi suaksone nang diaka wek ubuk tu si amak situa di patupa huriat tado songot cendera mata songot dalam makka mulatehon diaka pangulo muna nasay laon sahat tutik yon asa pangiduan nami tutuhatta di barar tuhatta may aka pangulo munay maparbuhay na kanauli na denggan ditongan ni huria suaksoni nang ditongan ni wek balga susadiyaw namang napinasa ni huriatta las marohamuna majalo las marohamuna nang keluarga yes nang rohamuna lao majalo soni ma hata nabuy pasaton nami tuhatama napasikopon. Jadi memang angko di huriat dari tahun on, saya ada nama par tahun. Amata situa tayan. Alani anaung ditotopok huriata 25 gram 25 gram ma tu situa na pensiun. 15 mai tu amata situa potas pengaribuan. Jala di nata tok pasato dotong. Alenang mungkin cuma go inatta siya namata irura. 10 gram ma pasato ni huriata tu inatta risokku ida fine gold 999.9 10 gram itu toh imaison las marohamu nenang dah di tahun naneng ro molona boy tarpatu pahuriata transport ni situa 300.000 masalak sebulan si palas rohana 500.000 setahun dungi di patupa pilihan tu situana pensiun ido penatar patupa huriata do 25 gram mas tahun naneng roto yang kita baca do inang kepala 50 do tak kasih pala sorohana kan asa ringgas salakon lahu mangula rupanya itu akari naneng roda horas manita saluna ala inataro bainak padita mapasato dah atau inang situa. Pinasama pangapun tuamang dot keluarga. Jadi tu semua mang so asa honon wakil niaka anggim do ibotom. Ya. Boleh. Oh di situ boleh. Shalom. Shalom. Mewakili keluarga, saya mau mengucapkan terima kasih. Yang pertama terima kasih untuk Tuhan untuk semua kebaikannya. Bapak orang tua kita bisa melayani di gereja ini hingga saat ini. Yang kedua terima kasih juga kepada gereja untuk segenap semua pendeta dari Bapak diangkat jadi Sintua. Pendeta siapa Pak? JBH Sianipar ya, sampai Pendeta Amang Purba sekarang. Terima kasih untuk semua dukungannya, juga semua majelis yang dari yang terdahulu sampai majelis yang ada sekarang. Kemudian yang paling penting kepada semua jemaat, khususnya jemaat week 4 ya, week 4, untuk semua kebaikan, untuk semua dukungan, untuk semua doa, nasihat, kritik, untuk Bapak kami, untuk Mama kami, untuk Inang sekarang, kiranya Tuhan memberkati semua jemaat di gereja ini, khususnya di week 4. Kemudian itu saja. Terus pesan sponsor sedikit Amang,
dari saya pribadi untuk masalah Sintua ini Amang ya. Jadi kalau saya punya request kalau bisa jangan sampai pensiun Amang. Jadi saya sengaja ngomong di sini karena kalau diskusi mental terus ya kalau sama Pendeta HKBP. Jadi mumpung saya ini satu arah, saya mau bilang kalau bisa 3 sampai 5 tahun Amang. Jadi misalnya untuk seperti saya di masa-masa golden age-nya, masa-masa emasnya umur 30 sampai 40 dengan senang hati akan mau melayani. Tapi kalau sampai umur 65 kayaknya enggak deh. Terima kasih. Jadi mohon dipertimbangkan, ini serius bukan main-main. Kenapa? Karena Tuhan Yesus pun melayani di bumi itu cuma 3,5 tahun. Jadi sunahnya begitu gitu ya. Jadi itu masukan aja sedikit bercanda, tapi serius Amang mohon, karena ini semua bukan di gereja ini aja, hampir di semua gereja HKBP punya masalah yang sama. Itu aja, terima kasih, shalom, Tuhan memberkati. Shalom. Mau lihat ya? Shalom. Shalom. Talum wobi molate mata dok tu hatta perdengan basai. Terus tu amang padita resort purba dohot amang fungsioner pendeta sirait. Biar juga dangiso namangi ya kita anggaplah di sini. Cuman inang borus itu harus ada di sini. Molate masude di penerima muna tu amang situa pangaribuan. Jadi au sendiri emang minta maaf mungkin gudang go kesalahan ni amangon. Jadi maafok kamu mas sudah sebagai rohamuna khususnya tu amang padita nang petulang muna. Maafok kamu nama tulang muna nate amang mau lihat. Jadi tu amang pandita deh. Izin baju yo dohot tu akadong asitua ade. Hebat itu. Olo dohot tu ita jemaat. Jadi humulai memang pakate ono deh. Tangyok kamu. Alana on nama terakhir makatai di sono. Sian hasitua do maksud tu ade. Jadi sebetulnya anggo permasuk sia situa sebetulnya wek 45 do. Hidup wek 45. Hello. Wek 45. Hello. Ido na pabor hatonau gabe situa. Dang wek 4 do peda. Ido. Jadi sebetulnya na borata raku dang sebetulnya naik at molo do na alay dak dingganate. Naitipu amang guru daw sebetulnya tiki amang daga bistuaw. Ay dang nalaw situaw idokon tiki. Nalaw paling gaton data ni huria do. Alada nga dong dope data harwason ni huriaon. Hubain ma. Jalarap mahami dot amang gultum babain idia amang guru itu. Ima. Ido jari be kami ma tiki data harwason ni hurion ima tiki nambar jubuleu pita nambar aduh warna mang na MBO ade ya. MBO na ditanom di son hami mambabay ni dohot amang gultum roa guar ni ruas ido sebetulnya percolo HP laos dia lako nasida mamuse amang siregar dohot amang guru tiki amang stinjak iban ma ceste. Jadi ceste piau amang inang tiki, ceste dope. Asa ilai paksa do. Dang layak dope sebetulnya. Ceste do piau diangkat gabe ketua gabe sekretaris. Ubain ma data-data ni arwa. Masa dang adung jadi sono do cerita na terboto do tuau. Abang situasi mangucong. Dia ruas ni data ni ruas ni 45 ni ku. Jangan dong ina. Masih baru. HP adong gudang do ruas na alai dang adong daftar na. Idoi. Jadi hubay mai jadi haboto matua bang guru si majuta
dohot tu amang Siregar, dohot tu aka amang PM, husui suruh mahubain data harwason ni huriaon. Ibe kami ma kerjasama ma dohot amang gultum. Ido. Jadi ima mulana ate. Jadi memang bitor hubain madetiki ima database lokal. Dan adong dope database saunari, database lokal ma ibe kami hubain ma staputiki ima Elis Boru Raja Guguk. Ima nama husuru nalaho mengentri data. Ya, itabo torasi Elis ate boru ni situ Raja Guguk ate. Aima ido amanna mulai barulang tahun ma garejata HKBP Jalan Lura. Ido. Jala dukun masuk mamu sekretaris gabe 2 periode ba sekretaris jala masuk mamu ima ketua para tahun antar waktu karena mengganti orang yang diganti ya gitu kan. Di sima museu hupature Roma database yang HKBP nunga pending dang dikarijoi dope tiki ade hukarijoi by muse jala ido satu sadarion marulang tahun maita ade lo dinggama hudipon maing tu amang MTH Sirait asa diteruson makarijoi ima data ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Jadi ima songon riwayat tu gabe situ au anggo sabutulna sona woto songon na soalong do songon na so bertalenta do au gabe situ alai amanginang oma songon ima nats na madua au tit ade las natsidik ko songon may dok memang asa ima sian poda 27 ayat 26 didok songonon say mana humana asay upamana do hata maduakon sutuk terrobungau say lehon ma ale anaha rohami tuahu say dialomohon matamma akka dalaku ima hata maduakku. Jadi ketika ditabal honau sia Mei tahun 2004 nagabis tua om mamusay hatana natsitua Filipi 4 ayat 10 tolu om maripake si Olivil laho mangalaw si Mike Tyson tiki ya songono manidok katana saluhudo tarpatu paau marhite-hite ibana na margogoyon au ima tuata Yesus alani say sanga say hujaga-jaga do hata maduakon do ata situakon. Jadi imay amanginang molope songonido pe nasa lilingon nasa ilaunon ate kerjasamat amanginang tarluwobi wek opa 5 na jolo ate sa do ita tu permata ate sermon ate iro bolonyon hala ito tong di masjid ma isimpul tong pe mau na de iro jadi songonido nang rusonari pe 2 tong do huleo rohaku tuhamu amanginang molo naik penujung puto duhamu lau sermon pabuhamu tuau asa hubuat sian haite siasa sambil lewat asa buat hati tara Sejauh tak meloda una kamu mabiar dah selama au sehat do pesonon mari kita jalankan terus ya wek itu dah do turiaon terus kita marai tason mararo marsiranggut tidak diurion asa denggan ate ikum iru dah iru jadi songoni ma amanginang ruas ni huriata AKBP Jalan Lura jadi bolo pe songonido penaboy amanginang gudang haurangakku jala mungkin dang layak di parnidaan muna alana guk salah duau ya di pangalakkaon di parnidaan dia kapabayanan mungkin guk hasalak teh hurang aku ni kumajunung baju hasalaan teh jadi ba
sotung bola di catat tamu ya manginang ade utur tangi aku kamu tuk tutuari asa adong hamu ba uli dotong jadi mas tangiang baita mapok kamu ma molo pe adong haurangan nabi ade so ni ma dohonok kutua manginang nang lo aku eksaudida la surak ko mereka ubah alamaret di hamu ba sebetulnya dang nasor na uraksia do pe karong kong aku amang dang gur pe tekas marende jadi molo pe songoni ba amang inang salna do honokku ate ba mapok kamu hami mo di haurangan nami jala tong do pe pangidokku tuhita kerjasama di huriat tahun tuari namangi do beda unak kita marna bosan na baik kena ulia kena denggan di huriat tahun nasa na terbaik kita tapat lupa ate so ni ma tuamu akal dong aku ate si tua dong parado ate olo adik pesongon na si pata gugus soraku toy ma biasa dia te olo akatua uliom may ate akaharingganong may dak para nasi unang matabuan itu bagas sarwata ate olo alay di di bagas tangyak ta matabuan asa nagabe haringgano ni haulio ni tu ari nauli tuari nanaing ro di parnguluta di hurion songoni mana bu terpasatawa manginang yate salinai dohonokku mangido mapami di haurangan nami jadi saudarion memang gabe learning au 2 tahun 2002 2004 sautik nai hudok keteh bah jadi sabutulna tahun 1010 bangna 10 rodo almarhum Bapak Elkana Tujabu hola mangidu au situa do mobil kirine na jolo parkir di jolo jauki kirina merah ya deh parkir roi mana Tujabu mangidu iso daong bapak niku sona sorong do cocok kau gabe situa ai jolo mana takang wau niku alan takak na jolo ai disuruh mak dua gabe tu syatter lau sekolah pendita alam maksudna asa muba inna ido alai urok maalusi omakku tiki dang cita-citaku insinyur do ikut tu Jakarta dua niku alai yang godai nang ikut tu sekolah pandita hiad dua usurona maksudna asa marhamu bau agak besar kan Anggo sabutulai ikut cita-cita udah gabi situ pandita dah dang nagabi asa ala dia takangon asa mu bate jala tuan ni barang jari lah gabi salah jai hamu piak kena tua jadi unang be kamu tu pandita ala takang anak muna asa mu bate alai na bercita-cita gabi ahli teologi ama suruhamu anak kotai tu sekolah pandita iba dohonok kutita asa balo-balo aduan marjami ta ate itu jadi mak pendek songoni ma gajang man pendek penakan hatakke ate ngagejak pulalana wangi doma bauda itu Tuhan memberkati kita semua horas tepuk tangan mai ta saluna. Bapak Ibu, bukan untuk menjawab tapi sebenarnya sekaligus memberitahukan bahwa di HKBP itu sintua itu tahbisan, sehingga memang tidak bisa berperiodik, sehingga makna definisi sintua kalau kita baca di aturan peraturan HKBP adalah sintua adalah yang mempersembahkan nama melehot dirina marhobas jalan apa bahirhot tikida. Jadi rumahnya sebenarnya sintua dan pendeta itu berbeda karena sintua itu pabarhirhot tikina. Alang kopadita gok tikina marhobas di tonga-tongani huriai. Jadi ini hal yang baik yang terus menerus akan digumuli HKBP. Apakah memang sintua itu akan tetap menjadi tahbisan atau non tahbisan? Jalairo pasti kositua sia dirjen ni punguan anggolojana mungkin ololo guru kor sia situa
Kalau loja pengajar yede, ala ialah tahbisan, maka dia tidak bisa berperiodik. Nanti akan berkamu mak pada bentah si bungaran itu Jumat, Sabtu, Minggu, kon hari di gereja latihan, tu kebaktian sore. Alai dangbui situa, dan dia bisa saja diganti dan tidak dipakai lagi. Elanggu situ ala tahbisan, maka dia berkaitan dengan dogmatika teologi HKBP. Jadi molo nema kadir tahun song lideron ini bisa saja punya tanggung jawab yang sama dengan pendeta. Molo salah nasida sudah ditamak katakan aka song lideron. Tapi mereka bukan tahbisan. Jadi ada perbedaan yang teologis dan dogmatis, sehingga memang HKBP akan terus menggumuli ini sampai nanti tiba pada keputusan tertinggi di HKBP, yaitu Sinode Gurang HKBP. Apakah Sintua itu melihat kekurang tertarikan kaula muda seperti Bapak Fier ini menjadi Sintua, karena memang ada banyak hal terkait taringot tu Sintua, waktunya, tenaganya, pekerjaannya, dan yang lain. Alerang nama biar hoga Sintua kan? Ala Sintuai olo masih songgahkan yang narupa di sifat teh. Jadi dangi, alai memang masih teologis ya. Nanti kita sampaikan itu ke forum tertinggi HKBP di Sinode Gurang, dan jika memang Sintua itu bukan tahbisan maka bisa periodik. Tapi selama HKBP menganut dogma bahwa Sintua itu adalah tahbisan urapan, bahasa Batak anak tohonan tidak bisa dicabut. Tetapi kalau dia adalah bukan tohonan maka bisa berperiodik. Oleh ate mari tu hatta di pasu-pasu tu hatta meita. Mari de meita los jongjong meita saluna. Batama namin na di bonogi cang horo haruan ni salu silelon dari gado nasa libasa na maliutus pasata masya na nileon mito ang pilihan nami tuho say jalo may buat na ucus di jolom pasu-pasu may jala ramo tia sa operasya kami pilihan pati bulok karajon mo itong atongan huriam do di Portibion. Wahai marohan nami marititi todim asalam hutad dahami gurang ni silelon mito hami asalam kirgir hai madok mau ni ati tuho maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasana nilehon pamataku osadohot guguki rodi salut artaku upasaha
sama nami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu. Saya roh maharajonmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongonson na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadari okkang ulus siap hari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni doang namar dosa tu kami. Unang hami to giyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu yang tuata di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jalani pasaoron madamena tutodim. Amin. Laos tauduti ma ulaut tadi gedung sekolah minggu. Halo, buti mai. Dos rohatang ko ami siap paralado ramai tatu gedung sekolah minggu ala pukul sada. Malotung narohanami otik susadian no kita lei rapi ta sude mangan. Marsi panganon. So konima kokon nami tuita saluna ala ngajam sada. Tujolo mamang pangaribuan dot inang dot Bapak Fier dan keluarga untuk disalam. Mari demahita lagunya apa? Oh ya.